Pita at all, yung sama pita tall the sa completely. You know, my youngest brother, apropos, is so lazy, you know. I can't work him out at all. Chil mình tên bị phụp lục ta đo tới bạn con thư thầm mà đa tới chỉ vật bật lâm là bài tật hay mạch thấy tệ bà so vô bị bẻ năng bà đổi bà ta bị phụp lục cái đo na hơi so he's so lazy I can't work him out at all. I don't understand. Ai chuiឧបត្ថម្ភគាំទ្រនៅគម្រោងមេរៀនសន្តានអង់គ្លេស35ថ្ងៃតាមវីដេអូនេះបាទសូមអរគុណជូនពរបងប្អូនសុខសប្បាយសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសយើងទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងចូលមកដល់ថ្ងៃទី287យើងមករៀនបន្តទៀតខ្ញុំដាក់ចំណងជើងលេងថាអត់យល់ពីអា close តាមពិតវាមានពាក្យថា work out work somebody out ហ្នឹងគឺអត់យល់ពីគេឬក៏យល់ពីគេអញ្ចឹងបងប្អូនបាទអូខេ clear នៅក្នុងប្រយោគនេះក៏ល្អច្រើនហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលមានសិភៅនេះនៅក្នុងដៃបងប្អូនបើកមកទំព័រទី135 136ណាបាទយើងបន្តដំណើរជាមួយគ្នាហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលអត់ទាន់មានអាចតាក់ទងជាវសិភៅនឹងបានតាម page ដេករៀនណាបាទអូខេតោះឥឡូវយើងចូលមកប្រយោគដំបូងដែលយើងនឹងរៀននៅថ្ងៃនេះគឺយើងប្រើពាក្យថាធ្វើលំហាត់ជាធម្មតាធ្វើលំហាត់យើងប្រើពាក្យថា do exercise បាទក៏ប៉ុន្តែវាមានពាក្យមួយគេប្រើពាក្យថា work out ចឹង work out ហ្នឹងក៏ធ្វើលំហាត់ប្រាណដែរណាបងប្អូនយើងចេះទៅវាcònបើជាងមិនចេះឧទាហរណ៍ខ្ញុំហាត់ប្រាណនៅក្លឹបហាត់ប្រាណ5ថ្ងៃក្នុងមួយសប្តាហ៍ចឹងបានន័យថាបើសម្រាប់ខ្ញុំឥឡូវបថយហើយ3 days a week okay អញ្ចឹង I work out in the gym 5 days a week okay អញ្ចឹងខ្ញុំហាត់ប្រាណនៅក្នុងក្លឹបហាត់ប្រាណហ្នឹងគឺ5 days a week so you can say I work out at home 2 days a week and I work out in the gym 5 days a week okay បាទយើងអាចនិយាយចឹងយើងហាត់ប្រាណអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយពាក្យថា do exercise okay but we can use the word workout as well okay don't worry មកប្រយោគមួយទៀតដោះស្រាយបញ្ហាពាក្យថាដោះស្រាយបញ្ហាអង់គ្លេសគេថាម៉េចបងប្អូនគេប្រើពាក្យ work something out យើង work something out phảiថាដោះស្រាយបញ្ហាមួយដែលវាមានបញ្ហាដែលត្រូវដោះស្រាយវាស្មើពាក្យថា deal with ឬក៏ solve the problem okay so you can use the word work something out alright example ខ្ញុំខ្សោយខាងគ្រប់គ្រងហិរញ្ញវត្ថុបាទខ្ញុំកំពុងតែព្យាយាមរកវិធីដោះស្រាយបញ្ហានេះបាទប្រាក់ខែបាទមកកុំអោយដែលសល់បាទវាខ្ចីគេចាយថែមទៀត okay so I am weak at financial management ចឹងពាក្យថា financial យើងប្រើថានៃហិរញ្ញវត្ថុរីឯ management គឺការគ្រប់គ្រងចឹង financial គឺជា adjective បញ្ជាក់ន័យឲ្យ management យើងប្រើថាការគ្រប់គ្រងផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុចឹងពាក្យថា weak at ប្រើថាខ្សោយមិនសូវប្រកែ so I am weak at financial management I am trying to find ways to work it out ចឹង work it out នោះដោះស្រាយវានឹងអីគេគឺបញ្ហាខ្សោយខាងហ្នឹង so ways ប្រែថាវិធី so I am weak at financial management I'm trying to find ways ខ្ញុំកំពុងតែព្យាយាម find ways ព្យាយាមរកមធ្យោបាយវិធីផ្លូវ to work it out ដើម្បីដោះស្រាយវា so you can use this word like you are not good at speaking or pronunciation or you are weak at writing you can understand you know when you listen you understand you can speak it but the problem is that you cannot write English correctly according to structure or grammar so you find ways to work it out this problem okay or you can say I am trying to find ways to work this problem out it's up to you you can use this phrase as well okay yeah មកមួយទៀតយើងប្រើពាក្យថាយល់ពីនរណាម្នាក់ជាធម្មតាយើងប្រើពាក្យថា understand I don't understand about him ក៏ប៉ុន្តែវាមាន clear មួយយើងប្រើពាក្យថា work somebody out you can use like
វាខ្ជិលណាស់ខ្ញុំមិនយល់ពីវាតលតសោះអាប៉ែណាបងអូនខ្ញុំអាប្រុសបងនិយាយពីខ្ជិលអូយខ្ជិលបាទសំបីតែបាយវាសឹងតែមិនទៅស៊ីផងខ្ជិលមែនទេបាទយីបងប្អូនបាទ so he is so lazy you can say my youngest brother is so lazy I can't work him out at all ចឹងពាក្យថា at all យើងស្មើពាក្យថាតលតសោះ completely I work somebody else មកពាក្យថា don't understand about somebody so you know my youngest brother អាប្រុសបង is so lazy you know I can't work him out at all I don't understand about him at all what do you think it about គាត់ខ្ជិលមែនទែនពិភពលោកទៅដល់ណាទៅដល់ទៅបាទគាត់ធ្វើធម្មតាទៅជីវិតព្រលឹមឡើងបាយទឹកហើយមិនធ្វើអីទេបាទ so អត់យល់វាបែបហ្នឹងបណ្ដោយបាទថាពិភពលោកគេដើរដល់ណាហើយ so he's so lazy I can't work him out at all I don't understand all right yes he doesn't care about this world okay បានស្រាមកដល់ផឹកសំបឹងទៅប៉ុណ្ណឹងពិភពលោកល្វឹងល្វើយសម្រាប់គាត់ហ្នឹងមែនទេបាទអូខេមកចំណុចមួយទៀតយើងប្រើពាក្យថាកែបន្ថែមយើងកែតម្រូវបន្ថែមអីមួយណាបងប្អូនបាទអូខេអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យថា work on it ជមើលបងប្អូនពាក្យថា work out ស្មើពាក្យថា do exercise work somebody out អត់យល់ work somebody out យល់ពីគេដល់ពេល don't work him out អត់យល់ពីគាត់អញ្ចឹងបងប្អូនបាទអូខេអញ្ចឹងពាក្យថា work on ព្រោះតែយើងកែបន្ថែមណាយើងកែតម្រូវវាបន្ថែមយើង work on something okay for example ខ្ញុំត្រូវការបញ្ចេញសំឡេងភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំបន្ថែមទៀតដោយសារយើងនិយាយទៅរៀនពីមកតពីគ្រូមកចិត្តតែខុសទៅពីទៅទៅក៏ប៉ុន្តែនៅក្រោយពីយើងរៀនដឹងក្បួនរបៀបឆែកពីរបៀបអីហើយយើងត្រូវរៀនកែវាម្ដងមួយ step by step ណាបងប្អូនណាហើយព្យាយាមនិយាយវារហូតដល់ថ្នាក់មាត់ so I need to work on my English pronunciation ចានេះយើងអានថា pronunciation មិន pronunciation ទេ okay so I need to work on my English pronunciation like យើងរៀនមកបានតិចក៏ប៉ុន្តែខុសមិនក៏ដោយតែយើងព្យាយាមកែតម្រូវកុំឲ្យរឹងរូសបើគេថាខុសយើងរៀនមើលទៅបើដឹងតែខុសមែនយើងកែទៅមនុស្សរឹងរូសអត់ល្អទេណាជីវិតយើងមានណាគេល្អគ្រប់10ទេ alright មកមួយទៀតលួងលោមនរណាម្នាក់ឲ្យធ្វើអីមួយក៏គេប្រើពាក្យថា work on ដែរមើលមិញ work on អីមួយយើងកែតម្រូវក៏តែមាន clear មួយទៀត work on គឺលួងលោមឲ្យគេធ្វើអីមួយឧទាហរណ៍ខ្ញុំកំពុងតែព្យាយាមលួងលោមឲ្យម្ដាយរបស់ខ្ញុំទិញម៉ូតូមួយគ្រឿងឲ្យខ្ញុំបាទម៉ាក់អើយម៉ាក់ទិញម៉ូតូឲ្យអូនខំរៀនហើយណាយើងប្រើស្មារតីថា persuade somebody to do something for you alright so I'm trying to work on my mom to buy me a motorbike or an iPhone ណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹង I am trying to work on បែរតែខ្ញុំព្យាយាម persuade my mom to do something សំពាក្យថា persuade ដែរឬក៏ convince so I'm trying to work on my mom ខ្ញុំកំពុងតែព្យាយាមជំរុញគេហៅថាអូសកាឡាម៉ែខ្ញុំឲ្យ to buy me a motorbike ទិញម៉ូតូឲ្យមួយបាទទេបាទទីពៅនេះល្បិចទល់មេឃទីពៅអូខេចឹងខ្ញុំមាន clear មួយ quote មួយកន្លែងនេះល្អមែនតើគឺជា quote របស់អ្នកស្រី Oprah Winfrey នេះខ្ញុំជួយស្ដាប់គាត់ចូលចិត្តស្ដាប់ការនិយាយរបស់គាត់ល្អមែនតើយើងចេះអង់គ្លេសស្ដាប់គាត់ល្អបងប្អូនគាត់មាន clear លើកទឹកចិត្តល្អច្រើនគាត់ប្រើពាក្យមួយថា turn your wounds into wisdom ចឹងពាក្យថា wisdom យើងប្រើថាបញ្ញាផាត្រីរបស់យើងឬឯ wounds ប្រើថាស្នាមរបួសនោះគឺការឈឺចាប់ផ្នែកផ្លូវចិត្តអីមួយយើងឈឺចាប់ក៏ប៉ុន្តែពេលដែលយើងឈឺចាប់យើងកុំឲ្យដេកត្រាំជាមួយការឈឺចាប់ហ្នឹងគឺយើងត្រូវផ្លាស់ប្ដូរវាទៅជា wisdom ទៅជាបញ្ញាឲ្យវាឆ្លាតជាងមុន right so turn your wounds into wisdom កែប្រែនៅរបួសការឈឺចាប់របស់អ្នកឲ្យវាคล้ายទៅជាពន្លឺនៃបញ្ញាទៅវិញ alright so turn your wounds into wisdom វាយ៉ាងម៉េចបងប្អូនឧទាហរណ៍ថាយើងមានកំហុសអីមួយកំហុសដែលយើងធ្វើឬក៏ចំណុចខ្សោយឬក៏ចំណុចរបស់យើងអាហ្នឹងគឺជា wound ការឈឺចាប់របស់យើងហើយដូច្នេះបើដឹងយើងខ្សោយខាងហ្នឹងយើងអន់ខាងហ្នឹងយើងឈឺចាប់មានកំហុសអីមួយយើងមិនមែនទៅដេកត្រាំជាមួយអាកំហុសដេកត្រាំជាមួយបញ្ហាហ្នឹងទេ
យើងត្រូវផ្លាស់ប្ដូរអាកំហុសឬក៏បញ្ហាទាំងនោះ into wisdom បានន័យថាទៅរកវិធីយ៉ាងម៉េចកែតម្រូវព្យាបាលនៅអារោគជំងឺបញ្ហាឧបសគ្គនឹងបានចឹងបងប្អូនបាទកុំឲ្យឈឺចាប់ឲ្យដេកកើតទុកតែប៉ុណ្្នឹងមិនរកវិធីដោះស្រាយបញ្ហាជីវិតអត់ទេ so turn your wounds into wisdom ផ្លាស់ប្ដូរនៅអារបួសការឈឺចាប់របស់អ្នកឲ្យវាคล้ายទៅជាពន្លឺនៅបញ្ញាបើគេបោកកុំឲ្យគេបោកហើយក៏បោកចោះណាបងប្អូនកុំធ្វើម៉េចតែកុំឲ្យគេបោកទៀតបាទព្យាយាមឲ្យវាឆ្លាតជាងមុនបាទតែគេបោកគេថាយើងល្ងងអញ្ចឹងគេបោកឲ្យយើងឆ្លាតជាងមុនទៅធ្វើខ្លួនឆ្លាតជាងមុន alright so turn your wound into wisdom alright so I just need to go back and we can talk in English together for a short while like yeah this phrase is very simple and we can practice writing it as your own sentences and speak it alone, or you can apply what you have learned into real practice with your friend or with anybody else that who wants to improve their English. And we cannot learn English or improve English without practicing. It's impossible if we just learn and then we do not practice. Especially when we are living in the Cambodia or we are not living in a native country. So we have to find way out, okay? So the word workout means to do exercise. And this phrase we can say like, I work out in the gym 5 days a week. Or sometime I don't go to the gym. I just work out at home, or I do exercise at home. But anyway, 3 or 4 months ago, I was so careless. I didn't do exercise. I didn't work out at all. I just relax and spend my time doing this and that, which was useless. So my body became weak and weak and weak, and I got sick very often. But today, right now, for around 2 or 3 weeks, I changed my habit. I do exercise, work out in the gym 5 days a week. I eat regularly, do exercise regularly. This is the way to improve my body, okay? And to work something out means to deal with something or to solve that problem. You work it out, okay? For example, you have this like, I'm weak at financial management. I'm trying to find ways to work it out. It means that you are not good at financial management, like you have salary but you spend uselessly this and that, so your salary is completely gone. So because you are or we are weak at financial management, so I am trying to find ways, I am trying to find solution, to work it out. How to work it out? How can I save my money? Alright. Okay. To understand about somebody, we use the word to work somebody out. Work somebody out. Alright. For example, this guy is very lazy because he is so lazy, I can't work him out at all. So the word at all means completely. You don't understand about him. This is usually we use this phrase, but you can use this word as well. I can't work him out. I don't understand about him. Why is he so lazy, right? Yeah. And one more, we work on something, mean we have to change it or improve it. Work on it means to improve it, to make it better, alright? For example, I need to work on my English pronunciation because my English pronunciation is not good. But anyway, I have learned from my teacher. I need to train my pronunciation every day. So I'm trying to work on my English pronunciation. I will try to make it better. Alright? And one more is that I work on something, mean to persuade somebody to do something for you. Okay? For example, I'm trying to work on my mom to buy me a motorbike. Mom, I will do this, I promise. I will try hard if you buy me a phone. So this is the way I'm trying to work on my mom to buy me a motorbike. Alright? Or to persuade my mom to buy me a motorbike. You can use this phrase.
All right. And the last phrase is that turn your wounds into wisdom. When you are hurt because of something, don't be with it forever. Just think this is the lesson. You can change it into your wisdom. You must learn from that problem. You must learn from that point of view. Change it to your wisdom, to be your lesson. All right. And there are some words like gym, financial at all, pronunciation, and motorbike. This is a new word. Hello. Tôi một chút mà, mới nhà mười mà.